Salam sejahtera, terutama sekali kepada Dr. Sharmizi. Saya mewakili dari kumpulan 4 akan menuliskan pembentangan bagi tugasan yang pertama, yaitu RPH. Dan ini merupakan senarai ahli kumpulan kami yang terdiri dari Nur Amira binti Alimin, Farid bin Habib al-Mushidin, Jacqueline Jipanus, yaitu diri saya sendiri, dan Nur Saina binti Abdul Saleh, dan seterusnya adalah Nur Syafika binti Norshid. Dan ini merupakan rancangan pengajaran harian kami, dan kami memilih subjek sains, yaitu daripada tingkatan 2, dan bilangan murid selama 36 orang. Masa yang diambil untuk pengajaran, sesi pembelajaran dan pengajaran kali ini adalah selama 1 jam. Tema yang dipilih ada kepelbagaian hidupan di bumi, dan dengan tajuk biodiversity. Bagi kemahiran fokus pula, kami memilih bermaklumat. Ini merupakan standar kandungan yang kami pilih, yaitu 1.2, yaitu pengelasan organisme. Manakala standar pembelajaran pula 1.2.1, membiasakan organisme dengan kekunci dikotomi berdasarkan ciri-ciri sepunya. Dan objektif pula terdapat 2 juga, yaitu pertama, murid dapat mengelaskan ciri-ciri kumpulan hewan invertebrata, dan serta tumbuhan berbunga dan tidak berbunga dengan betul. Dan yang kedua adalah murid dapat membina kunci dikotomi organisme dengan tepat. Kriteria kejayaan juga terdiri dari 2, yaitu pertama sekali murid dapat menjelaskan 1 daripada 2 ciri-ciri organisme melalui lembaran kerja secara berkumpulan, dan yang kedua adalah murid dapat membina 1 daripada 2 kekunci dikotomi organisme melalui lembaran kerja secara berkumpulan. Ini merupakan tujuan fokus kami. Yang pertama sekali terdiri dari strategi pengajaran, yaitu kami memilih pengajaran secara direktif. Dan nilai murid pula terdiri dari 5, yaitu peka, teliti, berani mencuba, bekerja sama, bertanggung jawab. Dan seterusnya IMK pula, elemen merasas kurikulum, kami memilih kelestarian alam sekitar. Manakala kemahiran berfikir pula memahami dan juga mengaplikasi. Ini merupakan senarai bahan bantu pelajar mengajar untuk RPH kami kali ini. Oke, mari kita masuk dalam langkah pengajaran, yaitu set indaksi yang berlangsung selama 5 menit. Pada aktiviti kali ini, guru memaparkan gambar ataupun paparan slide yang berbentuk gambar berkaitan dengan pelbagai jenis hewan dan juga tumbuhan. Kemudian, guru akan mengaitkan, bertanya soalan dan mengaitkan soal aktiviti soal jawab dengan topik pembelajaran yang bertajuk pengelasan organisme. Fokus yang terlibat adalah nilai murni, yaitu peka. Untuk langkah yang pertama, Nyonya mengambil masa selama 25 menit. Aktiviti yang diambil adalah pengajaran mengenai ciri-ciri hewan vertebrata, invertebrata, serta ciri-ciri tumbuhan yang berbunga dan juga tidak berbunga. Pada aktiviti kali ini juga, guru akan memaparkan slide mengenai ciri utama kumpulan hewan vertebrata, invertebrata, serta tumbuhan, yaitu yang berbunga dan juga tidak berbunga. Dan bagi fokus yang terlibat adalah nilai murni, yaitu teliti. Dan IMK yang terlibat adalah kelestarian alam sekitar. Dan seterusnya adalah langkah 2, yaitu mengambil masa selama 10 menit. Untuk aktiviti kali ini, aktiviti 1, dikotomi hewan dan tumbuhan secara individu, menggunakan bahan bantu mengajar, yaitu kunci dikotomi. Pada aktiviti kali ini, pertama sekali guru akan menerangkan maksud kekunci dikotomi terlebih dahulu daripada buku teks. Serta kemudian guru akan mengambil beberapa popsicle stick yang berisi nama-nama pelajar. Kemudian guru kendaki mencabut satu nama popsicle itu, and then nama yang dapat murid kena menjawab soalan berdasarkan tajuk hari ini, yaitu ciri-ciri hewan dan juga tumbuhan seperti vertebrata, invertebrata, dan berbunga dan juga tidak berbunga. Untuk fokus yang terlibat adalah nilai murid mencoba serta kemahiran berpikir adalah memahami. Dan seterusnya adalah langkah ketiga. Langkah ketiga pula berlangsung selama 15 menit, yaitu aktiviti menggunakan bahan bantu mengajar Pikaku untuk menjawab lembaran kerja melalui aktiviti secara berkumpulan. Sebentar tadi secara individu, sekali ini berkumpulan. Yaitu guru membahagikan terlebih dahulu 6 kumpulan yang terdiri dari 6 murid bagi satu kumpulan.
So, ini empedu yang berisi telur dan dalam telur ini terdapat beberapa label yang itu H haiwan, T tumbuhan. Kemudian daripada haiwan dan tumbuhan tersebut, guru akan memberi satu gambar haiwan dan juga satu gambar tumbuhan. Dan murid dikehendaki untuk melekatkan gambar haiwan tersebut pada lembaran kerja yang telah disediakan. Seperti di sini. Untuk fokus yang terlibat, pertama sekali bekerja sama, kedua adalah mengaplikasi. Dan pada langkah 3 ini juga guru mempunyai borang senarai semak bagi setiap kumpulan. Nah, okay. Untuk penutup pula yang terakhir adalah sebelang selama 5 menit, yaitu guru membuat rumusan pembelajaran. Pada akhir ini guru boleh membuat penerangan semula tentang mengenai topik, serta mungkin bertanyakan beberapa soalan tentang apa yang murid tidak faham lah. And then untuk fokus yang terlibat adalah nilai murni, yaitu bertanggung jawab. Dan ini merupakan refleksi guru, yaitu pertama sekali kita mendapat lihat kekuatan bagi RPH ini, kekurangan dan cadangan penambahbaikan, serta kesimpulan bagi RPH ini. Ini merupakan senarai lampiran pelaksanaan aktiviti, bahan bantu mengajar, dan lembaran kerja kami. Dan seterusnya, mari kita masuk dalam justifikasi dan kaedah yang dipilih. Yang pertama sekali, kami memilih kaedah sesi soal jawab yang digunakan semasa set induksi tadi dan penutup untuk mengaktifkan lagi pengetahuan sedia ada serta nilai pemahaman murid. Contoh, murid dapat membedakan antara hewan dan tumbuhan berdasarkan gambar. Dan seterusnya adalah kolaboratif PIK aku, yaitu aktiviti berkumpulan membina, kerjasama, komunikasi, dan penyelesaian masalah. Dan seterusnya adalah inquiry. Inquiry pula adalah berlaku di dalam BBM kekunci dikotomi, yaitu menggalakkan penyelesaian diri dan klasifikasi berdasarkan ciri logik. Sebagai contoh, klasifikasi antara ular dan lumut berdasarkan ciri bagi tumbuhan dan juga haiwan lah. Dan akhir sekali adalah BBM. Kami memilih BBM kekunci dikotomi serta pikaku karena ianya dapat menjadikan lagi PDP lebih menarik serta praktikal dan interaktif. Sekian sahaja daripada kumpulan 4. Terima kasih.